Los unboxing de Sound On. Hola chavales, bienvenidos a un nuevo unboxing de Sound On. Esta vez nos hemos comprado una cafetera súper automática, aprovechando el Black Friday. Este tipo de cosas para la gente que nos gusta el café pues mola. Bueno, en este caso lo estoy haciendo en el suelo de la cocina porque es muy grande y no me cabe en otro lado esto hacer un unboxing de estas características, porque luego a lo mejor me descentro y los comentarios no tienes ni puta idea de grabar. La gente siempre apoyando el contenido gratuito, insultando. Bueno, ¿por qué esta marca? Bueno, porque estaba en oferta, un ofertón tremendo, un 50%, y porque Melita es una marca de café buena. Este en concreto es Melita Solo, como Han Solo, como te quedas tú en San Valentín. Y bueno, pues es una cafetera que hace café, fundamentalmente, es lo que queríamos. Tampoco tiene mucha intriga con respecto al modelo, digamos, superior. El modelo superior permite 5, que es el purista, permite 5 grados de potencia del café, este 3. No sé qué más tenía el otro, poca cosa más. Ya, molido de café silencioso. Bueno, voy así a darle la vuelta para que veáis un poquito las características. Bueno, pues aquí pone que es el proveedor oficial del Manchester United, cosa que me la bufa. Y bueno, tiene extracción de aroma, ya os digo, lo de estrés estos de potencia del café, 5 de molido de café, pues para que sea más fuerza de molido, muy bien. Tiene para poner 2 tazas o una, como tú quieras, y ajustar la taza de altura. LED, muy bien. Luego para limpiar tiene todo esto de water filtering, auto cleaning, motherfucker, etcétera. 15 bares de potencia, es decir, puedes ir a 15 bares y ahí te hacen un café igual que este, en 15 bares. Y 1400 vatios. Muy bien, esta la hemos comprado en negro. Muy bien, para los que lo sepan, va a 220, por si vivís en un país que no va a 220, pues esta va a 220. Bueno, voy a coger el unboxing oficial el cúter oficial de unboxings. Lo abro ya, es de noche, estamos de noche aquí en donde lo estoy grabando, porque para estrenarlo mañana, fundamentalmente. Yo a veces me compro el café en grano y luego lo muelo. Esta en concreto ya os digo que tiene moledor no silencioso, porque la otra lo tiene silencioso. Bueno, aquí están las instrucciones y esto supongo que será para averiguar el pH del agua, que aquí donde vivo yo pues hay un pH bueno, está pH de puta madre. Esto es un cartón, muy bien, y vamos a proceder al sacado de la cafetera. Como sabéis esto, mira, aquí se ve mi pie, ¿veis? Esto siempre es una operación que precisa pues sus momentos, así que lo que voy a hacer es, para ahorraros el tema, os lo corto. Bueno, aquí está la cafetera. Como veis, me he tenido que desprender de las bolitas estas de los cojones de poliespan. Poliespan, sin duda poliespan. Bueno, como veis es de color negro, lo hemos elegido de color negro, más negro que el sobaco con grillo. Estoy viendo lo que es el compartimento del café, que tampoco no es excesivamente grande, ¿vale? Tampoco cabrá a lo mejor, no sé, 50 gramos como mucho de café. No sé cada cuánto habrá que rellenarlo. Y a dar la vuelta, bueno, esto debe pesar como unos 8 kilos o por ahí. Aquí os voy a hacer un zoom, ¿vale? Aquí está lo que es el menú de arriba. Esto supone que es la pantalla LED, encendido, cafés, intensidad cantidad de cafés. Sube y baja, esto sube y baja, muy bien. Esto se puede extraer para limpiar. Esto de aquí, la bandejita, perdonad. Y bueno, de largo, estáis viendo, esto es el largo, esto se puede abrir. Aquí extraer las movidas y esas cosas de limpieza. De largo debe tener pues unos 15 centímetros, una cosa así. Pero vamos, eso lo ideal es que lo miréis en internet antes de comprarlo. Fijaros el puto poliespan, cómo se vuelve a traer por las cargas eléctricas que tiene, de los cojones. Y aquí en este lado, perdonad que le doy la vuelta, en este lado está el depósito del agua de aproximadamente 1 litro. Aquí, 1 liter. Bueno, pues es esto el unboxing. Esperamos disfrutar de un café excelente
Y bueno, pues fijaros que más cutre no hemos podido hacer el unboxing. Espero vuestros comentarios poniéndome a parir, que me la bufan. Hasta